te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa mana te faʻaearaʻa ʻohipa a te au pupu CSTP Faʻaʻō i te tāʻatiraʻa APER APURAD, 10 aniraʻa i faʻataehia i mua i te faʻatereraʻa, nō teie taime tē tere au noa ra te mau rapaʻauraʻa a te mau tuati maʻi e te mau taote. Tei te fenua nō Raʻiātea te ʻāpoʻoraʻa hau fenua nō tāna rururaʻa taʻa ʻē, i tūmāraʻa rātou i teie poʻipoʻi nei nō te pūʻohu i te mau ʻōpuaraʻa faʻatupuhia i roto i nā pae matahiti i maʻiri e te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī a te ʻoire. Te moni hoʻo o te oraraʻa, te tahi o te mau tumu parau tuatāpapahia i roto i te rururaʻa nō te 10raʻa o te mana faʻatitoraʻa mātete i Pōrīnetia nei, e ananahi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi e tuatāpapa atoʻahia teie tumu parau mā te haʻafaufaʻaraʻa i te parau o te māʻa, e nō te tahi mau pāhonoraʻa hau atu, fāriʻi mai tātou iā Anthony Géros, peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tā tātou manihini i teie pō. Nā hea i te ārai i te hāmani ʻinoraʻa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, ʻua faʻatupu te mau metua tamariʻi i te hōʻē taofe nō te mau metua tamariʻi, nō te haʻapūai i te ʻaitauiraʻa te fare haʻapiʻiraʻa, te mau piahi e ʻo rātou. E ʻōmuaraʻa i tā tātou nei, e tāʻatiraʻa o tei haʻamauhia mai te matahiti 1997, ʻa tahi nei ʻa tupu te hōʻē faʻaearaʻa ʻohipa i roto i te tāʻatiraʻa APER APURAD, nā teie hoʻi pū e tiʻaʻau nei i tā tātou mau taʻata maʻi māpē e te maʻi aho pau, nō nā hitu pū e vai nei i Pōrīnetia nei, tē ani nei te au pupu CSTP Faʻaʻō, ʻia haʻamaraʻahia te moni ʻāvaʻe, ʻeiaha e hiʻopoʻahia i te mau rave ʻohipa, e ʻia ʻāmuihia 10 rahiraʻa aniraʻa tā rātou i faʻatae. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu, ʻa Mataʻi Horaʻi e Nicolas Perez. Nō te 12 nō Māti te tuʻuraʻahia te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa. Piti fārereiraʻa inanahi nei te fārereiraʻa hopeʻa, faʻaea atu ai te mau rave ʻohipa nō te tuhaʻa o te tāmāraʻa, te tōtiare, te feiā faʻahoro pereʻoʻo e tae noa atu i te feiā tātaʻi mātini nō te maʻi aho pau. Mai iā Jacob, 25 matahiti te tāviniraʻa nā APER APURAD. Tō roto tātou mā ʻuteʻute. E hiʻo nei rā ʻoe te roaʻa mai ra te pereʻoʻo ʻāpī, te matara mai ra te pāhoʻiraʻa ʻāpī. Te pū ra te rave ʻohipa. Terā ia. Teie nei, ʻaita mātou pāpū hau, nō te mea ʻaita e hinaʻaro mai, faʻaʻāpī tā mātou mea, tino moni. Piri i te 60% o rātou tei faʻaea i te ʻohipa, nō Kati, 21 matahiti i niʻa i te tiʻaraʻa vahine tāmā i te pū APER APURAD nō Papara. Mai tāʻu e ʻite ra, feiā Tahiti nei teie e tiʻa mai ra teie mahana. Nō te aha, tē faʻariro ra ia mātou e ʻere roa atu mātou mea faufaʻa i roto i teie tāʻatiraʻa. Paepae noa rā rātou te mau tuati maʻi. Nō te mea parau mau nā rātou e rapaʻau ra tā tātou mau feiā maʻi. ʻO mātou atoʻa rā, tē vai ra atoʻa tā mātou tuhaʻa, ʻaita mātou, ʻaita atoʻa rātou. Nō teie mahana mātāmua o te faʻaearaʻa ʻohipa, ʻaita te faʻatereraʻa e hepohepo roa ra. Te tiʻaturi rā, i te fārereiraʻa i te au pupu CSTP Faʻaʻō. À mon sens, il n'y a pas de difficulté, tout est dans le dialogue. Tā mātou e hinaʻaro nei ʻia tupu te fārereiraʻa. ʻUa fārerei mātou i te hepetoma i maʻiri e tei ʻō nei te peretiteni e pāhono mātou i tā rātou mau aniraʻa, te taʻatoʻaraʻa. Tā mātou atoʻa i tīaʻi nei, tā rātou mau faʻanahoraʻa. ʻUa ineine mātou i te fāriʻi ia rātou, nō te fārerei e te paraparau. Hitu rahiraʻa pū, pae i Tahiti nei, hōʻē i Moʻorea e hōʻē i Raʻiātea. Piri i te 160 rahiraʻa rave ʻohipa. 3000 maʻi tā APER APURAD e ʻāpeʻe nei, e 280 maʻi māpē. Terā, i te pae o te ture, e riro te mau parau mana nō te tauiuiraʻa o te mau hora haʻapiʻiraʻa i te faʻaʻorehia e te tiripuna a te hau, inaha e hitu ʻāvaʻe i muri mai i tōna faʻaʻohiparaʻa, ʻua tuʻu te au pupu o te mau rave ʻohipa a te hau nui i te hōʻē hororaʻa nō te faʻaʻore i teie faʻaotiraʻa, e faʻahoʻi te tiripuna i tāna faʻaotiraʻa hopeʻa i te 15 nō ʻēperēra i mua nei. Tei te fenua nō Raʻiātea te peretiteni Moetai Brotherson e tāna faʻatereraʻa tere nō te faʻaineine i te ʻāpoʻoraʻa hau taʻa ʻē nō ananahi, ʻāreʻa rā i teie poʻipoʻi nei ʻua fārerei te faʻatereraʻa i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Tūmāraʻa nō te taoʻa parau i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa faʻatupuhia e rātou i roto i nā pae matahiti i maʻiri, ʻua tuatāpapa atoʻahia te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī a te ʻoire, mai tā Roni Moffat e haʻapāpū mai ia tātou. Te tīpaeraʻa iho ā, ʻaita e haʻamarirauraʻa, ʻāfaro roa i te ʻoire nō Tūmaraʻa, nō te fārerei i te tāvana e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻUa hohora mai ʻoia i te mau ʻōpuaraʻa i amohia ana i roto nā e pae matahiti i maʻiri aʻe nei, e te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī. Te mea, mea pāpū maitaʻi, terā hoʻi ia fare tūʻaro tā tātou i Vaiaʻau, nehenehe e parau e ʻōpuaraʻa maoro teie, ʻia patuhia hoʻi fare tūʻaro pāpū maitaʻi i roto i te tuhaʻa ʻoire. Te piti, parau hoʻi ia nō te tāpaeraʻa pahī, ʻāvari iho nei tātou i te poʻipoʻi. ʻO mea terā, taʻahiraʻa mātāmua terā, i roto rā i te feruriraʻa, nehenehe e faʻarahi faʻahou ā, ʻia nehenehe e fāriʻi e haere ʻōna e 70 potu. E te toru, parau ia nō te pape mā. Roto hoʻi ia terā haʻapahuraʻa pape e ferurihia ra i Vaiaʻau, nō te ʻōpereraʻa atu te pape nā Vaiaʻau e ʻŌfetuna, nō te mea, te tāfifi ia tāvana i terā parau, terā pape e pāmuhia mai ra e Fetuna. Tā mātou te ani noa, e tini hoʻi tāvana terā tiʻaturiraʻa, ʻia ani nei ʻoe e hōroʻahia mai. I muri mai i te reira, te mātaʻitaʻiraʻa ia i te mau ʻōpuaraʻa rau i te pae ānei o te taʻere, te haʻapiʻiraʻa, te parau atoʻa o te ito mahana e te faufaʻa moana. Oui, disons que, alors, le projet, nous, il vise en premier lieu à protéger l'environnement. ʻOia, te fāmātāmua o te ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi te pārururaʻa ia i te aʻau. Nā roto i te hāmaniraʻa i te ito mā e te mea mure ʻore. ʻEiaha nō te haʻafifi faʻahou i te nātura. Un fardeau de plus, je dirais, pour l'environnement et pour l'écosystème. Tē vai atoʻa ra te mau paturaʻa rarahi nō te pae o te fāriʻiraʻa rātere, nā reira atoʻa te parau o te ʻohipa faʻaʻapu. Nā roto i te paturaʻa o teie hōtēra ʻāpī i haʻamata i te ʻāvaʻe Tiurai, e faʻatupuhia 120 tiʻaraʻa ʻohipa. Nō teie hōtēra, ʻua haʻamau mātou hōʻē teie te paturaʻa. I teie noa ʻāvaʻe Tiurai haere mai ra, 10 tiʻaraʻa ʻohipa i faʻatupuhia. E i te hopeʻa matahiti, 100 faʻahou ia tiʻaraʻa ʻohipa, nō te hōʻē roaraʻa e 2 matahiti te maoro. ʻŌpuaraʻa e faʻahou tā mātou e hinaʻaro i faʻatupu i Tūmaraʻa, mai teie te hāmaniraʻa Avarom, e faʻaʻohipa i te mau hotu atoʻa, taʻa ʻē noa atu i te tō. Ananahi, te parau ia o te ʻāpoʻoraʻa hau taʻa ʻē, hōʻē tumu parau faufaʻa roa e tuatāpapahia, ʻoia hoʻi te faʻaruʻeraʻa peu CET i Faʻaroa, ʻōpuaraʻa e ʻore māuruuruhia ra e te hōʻē pae o te huiraʻatira. Nā hea i te faʻatopa i te moni hoʻo o te oraraʻa, tumu parau teie ʻo tei faʻahitihia i teie mahana i roto i te rururaʻa nō te 10raʻa o te matahiti, ʻa haʻamauhia ai te ture nō te faʻatitoraʻa mātete i te fenua nei, faʻanahoraʻa ʻo tei tupu i roto i te hōʻē hōtēra i Faʻaʻā, ʻāreʻa rā ananahi, roto i te tārena ʻohipa a te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tē ʻiriti atoʻa nei te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i tāna rururaʻa, niʻa i te moni o te oraraʻa, niʻa hoʻi rā i te parau o te māʻa, tumu parau faufaʻa ʻo tei amohia nei e te peretiteni Anthony Géros. Tā tātou atoʻa ia manihini nō teie pō, Anthony Géros, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaitiare, tae noa atu tō tāua nūnaʻa e mātaʻitaʻi nei ia tāua. Peretiteni, te tahi manaʻo mātāmua, i te mea hoʻi, ʻua ruru atu ʻoe i teie poʻipoʻi nei, i roto i teie rururaʻa nō te 10raʻa o te faʻatitoraʻa, faʻatianianiraʻa mātete i tō tātou nei fenua. E aha te mea e tano e tāpeʻa mai i teie mahana? E, maoti rā, roto i te mau manaʻo tei vauvauhia, e tae noa atu i te mau uiraʻa ʻo tei uihia atu, tē vai ra te mau pāhonoraʻa pāpū, nō roto mai teie mau ʻaivānaʻa, nō te mea nō rātou terā tōroʻa, teie taua tōroʻa ra, i te parau nō te mātuturaʻa i te ture faʻatītīhemoraʻa, taiete, ʻaore rā fare toa, ʻaore rā fare hāmaniraʻa taiaʻa, i roto i te oraraʻa, i ora ai rātou, i roto i tō rātou fenua. Teie nei ananahi, e tupu ia te tahi atu rururaʻa ʻo tā ʻoutou e faʻatupu nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, niʻa hoʻi rā te parau o te māʻa, nehenehe ānei parau, e aha te faufaʻa o teie rururaʻa, e ʻo vai mā tā ʻoutou i tītau? E, mai te peu e faʻahoʻi tātou i te matahiti 2006, ʻaita i te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, i te mātuturaʻa i te parau, nā roto i te taua parau ra, nā roto i te tahi tōmite tītorotororaʻa. E roto i te roaraʻa o te tau, i teie mahana, tei niʻa tātou i te matahiti 2025, ʻua hinaʻaro te ʻāpoʻoraʻa rahi e ʻimi i te rāveʻa nō te feruri maitaʻiraʻa i te hohonuraʻa o te fifi e fārereihia ra i tō tātou nūnaʻa i mua i te taumaharaʻa o te hoʻo roto i tō rātou oraraʻa. Nō reira mātou e faʻaoti ai e piti mahana rururaʻa nō te tuatāpaparaʻa i terā tumu parau. E hau atu te reira i te maitaʻi, maoti rā, ʻua ʻāpipitihia mātou i te tahi mau ʻaivānaʻa, nō te mea, i teie poʻipoʻi, ʻua faʻahaʻamanaʻo rātou i te 10raʻa o te matahiti i faʻaʻohipa ai te ture o te faʻatianianiraʻa mātete roto i tō tātou fenua. Teie nei Peretiteni, te tahi parau niʻa i te mau tute, i te mea hoʻi ʻua ʻite tāua, ʻua riro te reira ei faʻaotiraʻa mai roto mai i te hau fenua, ʻaita ānei te reira e ʻōpani nei i te faʻahoturaʻa o te mātete i te fenua nei? Te tahi noa terā tumu, te tahi noa terā tumu. Tē vai atu ra i te tahi mau tumu tā mātou e mātutu atu ananahi poʻipoʻi, e tae noa atu mahana nō mahana maha. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou e tumu parau ʻaʻano terā. Tē vai ra hoʻi te tute, tē vai atoʻa ra te ātearaʻa o tō tātou fenua, e tae noa atu mau fenua nō reira mai, tāpiʻi mai i teie mau tauihaʻa ʻo tei riro i teie mahana i te faʻaʻiteraʻa ia tātou te taimāraʻa o te hoʻo, ʻaita ānei e nehenehe tātou e faʻahotu i tō tātou fenua, nā roto i te raveraʻa i te mau fānaʻoraʻa, ʻia ʻore paʻi tātou e tāpiʻi ʻo nā tātou hoʻi paʻi e tanu ānei, mai teie paʻi tā tō mātou peretiteni i parau atu, ʻa pātia paʻi tō tātou rima i roto i te repo, nō te faʻahoturaʻa i roto i tō tātou iho fenua. E tē vai atu ra i te tahi mau tumu parau, nō reira, vaiiho tātou i ananahi, ananahi i roto i te fārereiraʻa o te mau mero ʻāpō rarahi, ʻāpipitihia mai teie mau ʻaivānaʻa, e ʻimi mātou i te rāveʻa nō te faʻaparaparau e tae noa atu faʻaferuri i te feiā o tei ʻāmui atu, nō te ʻiritiraʻa i te mau faʻaotiraʻa pāpū maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia oti i teie nā mahana toʻopiti atoʻa mātuturaʻa nō mātou, e matara mai te tahi mau faʻaotiraʻa pāpū maitaʻi nō te faʻahaereraʻa i roto i te faʻaʻohiparaʻa. Teie nei te mau faʻaotiraʻa mai tā ʻoe parau e faʻaʻohiparaʻa, e tohuhia, tē vai ra te tahi tohuraʻa, ʻaore rā, nō te faʻatupu i teie mau rāveʻa, mau faʻaotiraʻa. ʻOia mau, tītauhia ia tātou ʻia ʻite atu tō mātou mana, maoti rā tahi, te ture fenua, haere mai te faʻaotiraʻa mana, parau e délibération, e tō te pae o te faʻatereraʻa o te fenua, te mau arrêté nō te faʻaʻohiparaʻa. Nō reira, i niʻa noa mātou terā mau rāveʻa, ʻo tei riro ei mana nō mātou, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, nō te pāhonoraʻa i te taimaharaʻa o te hoʻo i roto i tō tātou fenua. Parau mau, nō te ʻiriti māramarama maitaʻi i teie tumu parau, e aha te fā, te ʻimiraʻa i te rāveʻa i roto i te pae ora o te māʻa, ʻia hutihia te tarifa i raro. ʻEiaha paʻi mai te tā tātou i ʻite ʻua teitei roa te tarifa, nō reira teie fārereiraʻa e faʻatupuhia i roto i te ʻāpō rarahi. E aha atu ā te tahi atu ā mau ʻōpuaraʻa tā ʻoe e ʻōpua nei, nō te faʻatupuraʻa, ʻia riro te reira ei haʻamāramaramaraʻa i te huiraʻatira? Tē vai ra te parau nō te faturaʻa fenua, i roto i tō tātou fenua, e tae noa atu i te parau nō te feruriraʻa, tō tātou ʻōparaʻa i te pae o te mau ito ʻāpī, nō te mea ʻaita tātou e nehenehe e faʻaea noa nei te ito, teie ito tā tātou e faʻaʻohipa nei nō te hāmaniraʻa tā tātou uira. Nā tumu parau toʻopiti atoʻa, nō teie mau tārena haere mai nei, e faʻahaerehia i roto i te ʻāpō rarahi, mai teie e faʻatupuhia nei i te pae o te taimaharaʻa o te hoʻo, faʻatupu mātou i te tahi fārereiraʻa i te mau ʻaivānaʻa, paraparau maitaʻi, ʻia oti te reira, i reira e ʻitehia ai, e aha te mau faʻaotiraʻa tā mātou e nehenehe e rave, nō te pāhonoraʻa i te autaraʻa o tō tātou nūnaʻa, nō te mea ʻaita mātou e rave nei te reira nō mātou noa, ʻaita, ʻua ʻite mātou, ʻua faʻaroʻo mātou te auta o tō tātou nūnaʻa, tē ʻimi nei mātou i te rāveʻa, ʻia hōroʻa i te tahi pāhonoraʻa pāpū, ʻia au hoʻi te mana e vai nei i roto i tō mātou rima. Peretiteni, māuruuru maitaʻi pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa nō teie pō, terā ia tē ʻite mai ra ʻoutou teie faʻanahoraʻa e tupu ananahi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E mai tei faʻaarahia na, ʻua tupu te tārimaraʻa parau faʻaau i rotopū i te pū faʻehau SMA, i te utaraʻa CMA CGM, rāveʻa nō te tauturu i te feiā ʻāpī i roto i te tau faʻehau, i te pae hoʻi nō te faʻanaho i te parau faʻahoro pereʻoʻo ānei, ʻaore ia, te haʻamauraʻa i tā rātou taiete ʻohipa, i te faʻanahoraʻa atoʻa i te hōʻē nohoraʻa. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo hau atu a Alexandra Maihi, tiʻa nō te pū faʻehau SMA, uiuihia e Naya Bennett. Teie faʻanahoraʻa a te pū SMA nō te arataʻiraʻa te mau feiā ʻāpī, nō te mau feiā ʻāpī atoʻa ʻo tei tomo mai i roto SMA nei, ʻo te mau feiā atoʻa ʻaore i tomo mai i roto SMA, nō te mau feiā atoʻa, te mau taureʻareʻa ʻāpī atoʻa, nō Pōrīnetia e tae noa atu i te mau fenua e huaraʻa. Mai te 18 o te matahiti. Mai te 18 e tae atu i te matahiti 30. Nā hea i te ārai i te mau hāmani ʻinoraʻa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, ʻua tāmata te tāʻatiraʻa metua tamariʻi a te faʻatereraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa Louise Tehea Carlson nō Tipaeruʻi e pāhono i teie uiraʻa, ʻua tītau ʻoia i te mau metua tamariʻi, ʻua roʻohia na rātou, tā rātou hoʻi ra mau tamariʻi i te hāmani ʻinoraʻa a vetahi. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Rarahau Mahaʻa Cheong e ʻo Liora Bonique. Ārai i te parau nō te hāmani ʻinoraʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, te fāia nō teie fārereiraʻa, rāveʻa atoʻa nō te faʻatūʻati i te mau ʻutuāfare e te fare haʻapiʻiraʻa i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi. Mettre en place un souci de coéducation. E tiʻa ia mātou e rave ʻāmui i te ʻohipa, mātou te mau ʻorometua haʻapiʻi, e tae noa atu i te mau metua, ʻia tāpae anaʻe i terā faito, e nuʻu noa te ʻohipa i mua. Te tahi pae o te mau metua tei tae mai i teie poʻipoʻi, tē tīaʻi ra ia i te mau pāhonoraʻa, inaha ʻua faʻaruru atoʻa tā rātou mau tamariʻi i te mau fifi hāmani ʻinoraʻa. I roto i te tahi atu mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, tē vai ra iho ā te tahi faʻanahoraʻa e ravehia, e ʻua ʻitehia, ʻua manuia. E hiʻoraʻa, i te tahi atu mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻia tupu anaʻe te fifi, e tāniuniuhia te mau metua, terā iho ā mahana. I reira e faʻaoti ai te faʻautuʻaraʻa nō te tamariʻi. E tiʻa ʻia hiʻo-atoʻa-hia i te pae o te piahi e rave i teie ʻohipa hāmani-ʻino-raʻa, ʻia tuʻu atoʻa te mau tauturu i roto iāna, ʻeiaha noa te faʻautuʻa, nō te haʻamāramarama atoʻa teie tama i niʻa i te ʻohipa mau tāna i rave, e aha te ʻohipa e tupu muri mai. ʻĀpeʻe, tauturu, ʻia ʻore teie mau fifi ʻia tupu faʻahou, teie atoʻa ia te manaʻo nō roto mai i te mau piahi. Des fois, il y a des disputes. Après, ben, les disputes, ça se transforme en bagarre. Après, il y a des petits bagarres comme ça, ça c'est comme ça, tout seul. Faut arrêter la violence. Il y a beaucoup de violence dans le monde. Là, faut arrêter. Faut essayer de se contrôler, contrôler nos émotions. Nuʻu noa atu ia te tau, nuʻu atoʻa te mau ʻohipa ʻino i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa, i roto i teie ʻaitauiraʻa, tē haʻapāpū ra te mau mero nō te tāʻatiraʻa metua, i niʻa i te faufaʻa nō te ārairaʻa, e ʻia matara atoʻa ia te parau. I teie mahana e tano e faʻaʻite i tā tātou mau piahi, tē vai ra te tahi vāhi faʻataʻahia nō rātou, nō te paraparau e tupu noa atu ā te tahi fifi, ʻa faʻaara atu i te tiʻa faʻatere ʻaore rā, te mau tiʻa e haʻati nei ia rātou. Tei pāpū mea tiʻa ʻia haʻapinepinehia teie huru faʻanahoraʻa nō te feruri ʻāmui i te mau rāveʻa nō te tātararaʻa i te fifi e tupu ra i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. E faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa, te tahi ʻāʻai nā tātou nō te faʻahope, Jean-Paul Forest, taʻata nanaʻo teie i niʻa i te ʻōfaʻi, e ʻo tē faʻaʻiteʻite nei i tāna mau taoʻa, i te fare faʻaʻiteʻiteraʻa Winkler, e tupu teie faʻanahoraʻa ʻo tāna i piʻi ʻōfaʻi moemoeā, mai te 20 nō Māti tae atu i te mahana mātāmua nō ʻEperēra, Jean-Paul Forest, ʻo tē fārerei-roa-hia atu e Thomas Chabrol, haʻapāpūraʻa a Merete Ato. 25 matahiti tō Jean-Paul Forest haʻaputu-noa-raʻa te ʻōfaʻi i roto i tōna fare, nō tō rātou nehenehe. 26 ʻōfaʻi Tahiti tāna i faʻaineine. Tē vai ra te ʻōfaʻi naʻinaʻi, haere roa i te mea ʻaʻano. I roto i te ʻānāvai nō te faʻa nō Papenoʻo, tōna tiʻiraʻa i teie mau ʻōfaʻi Tahiti. Tē vai ra tei fati, nāna i nira, muri mai, haʻamanina atu ai. Rahi te fifi e tupu i roto i te oraraʻa, faʻahōhoʻaraʻa teie o teie mau ʻōfaʻi a rātou tāʻu e ʻite mātāmua roa. Te tahi mau taime mea rarahi roa e mea teiaha roa te mau ʻōfaʻi, tītauhia e au e faʻahuʻahuʻa, nō te faʻaʻohiraʻa i te ʻiritiraʻa ia rātou mai roto mai te ʻānāvai. Te ʻōfaʻi parari, nirahia, te tāpaʻo ia teie rahuʻa. I teie taime, tē faʻaʻohipa nei ʻoia i te pape nō te tāpiri i te mau ʻōfaʻi. Te vāhi nō reira mau rātou. ʻIa ʻite mai ʻoe te ʻōfaʻi te papa ia o te ora, te ʻōfaʻi Tahiti iho ā rā, ʻōna te papa o te mau mea atoʻa i niʻa i teie paraneta. Te auraʻa ʻua riro atoʻa te ʻōfaʻi ei puna nō te ora. E pape tē vai ra i roto i te ʻōfaʻi, ʻaita te taʻata i pāpū i te reira, tē vai ra hoʻi te pape i roto i te ʻōfaʻi. Naturellement, il y a de l'eau. Tē hinaʻaro nei teie rahuʻa e faʻaʻite teie mau fatiraʻa e te māninaraʻa i ravehia e ana nō te faʻahōhoʻa i niʻa i tō rātou huru, te fā, ʻia matara mai tō rātou vārua. C'est leur beauté. Te nehenehe o te ʻōfaʻi tāʻu e hinaʻaro nei e haʻafaufaʻa i roto i teie ʻohipa, te pehepehe i roto ia rātou tāʻu e faʻahiahia nei, ʻaita te taʻatoʻaraʻa e ʻite mai te peu, ʻaita e haʻafaufaʻahia te reira. N'était pas en valeur. I te fare faʻaʻiteʻiteraʻa taoʻa Winkler, teie mahana maha i muri nei, e faʻaʻiteʻite ʻo Jean-Paul Forest i teie mau ʻōfaʻi tāna i faʻariro mai te mau ʻōfaʻi moemoeā ra te huru. Terā faʻaʻiteʻiteraʻa ʻo tā ʻoutou e tāpapa atu i te fare faʻaʻiteʻiteraʻa nō Winkler. Terā hoʻi mā, nā te atu atu mau parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto mā taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.